Te vaatate saadet Mehed, naised ja maailm ja mina olen Mailis Laanemäe ja täna räägin rääkimisest. Huvitav, miks Mailis nii palju räägib, tuleb saatesse ja tundide viisi muud kui räägib. See on sellepärast, et ülejäänud 23 tundi oma päevast vaiki olla. Ja ma kasutan oma hääle paelu umbes tunni aja jagu päevas, mil ma teen saadet. Mõnikord on elus selline olukord, mil vaikimine, et rääkimine on hõbe ja vaikimine on kuld, töötab. Et mõnikord on vaikimine just kui tuhat ütlemata sõna, mil sa jätad teisele inimesele ruumi ise oma mõtete, emotsioonide, tegevuste ja tulemustega nagu hakkama saada. Ehk siis sa annad inimesele ruumi olla tema ise ja sa ei paku talle välja oma enese mõtteid ja emotsioone ja tegevusi ja vaata ikka seda ja vaata toda ja kas sa selle peale ikka mõtlesid ja kui nüüd seda sellega võrrelda ja siis vaikimine mõnikord töötab väga hästi. Aga see, kui sul on olukord ja situatsioon on väga soodne, väga-väga soodne, mil sa pead lausa oma enese mõtteid ja tundeid väljendama, et teisele enda poolne avaldis esitada. Aga millegi pärast sa jätad ennast avaldamata, sa kuulad ära teise avaldise, noh, ta arvab tavaliselt midagi millestki, aga siis sa jätad enda arvamise midagi millestki jätad esitamata. Ja just kui tema arvamine jääb nagu esikohale ja sina lähed millegi pärast blokeeringusse. No sul tuleb mingisugune selline suurem emotsioon sõidab üle, mil sa jääd just kui nii-öelda sõnad jäävad kurku kinni ja sa ei suuda enda poolset avaldist oma mõtteid, oma emotsioone väljendada. Ja nüüd on see sama koht, et kui sa seda nagu ka mingil teisel hetkel ei avalda, noh, järgmisel päeval või üle järgmisel päeval tood korraks jutuks, noh, ja avaldad enda avaldise siis natukene hiljem, vaid saan eelata alla selle enda tugeva avaldise, mis tegelikult tahaks väljendamist, neelata alla, suruta maha, mätsita kinni, peidad ära. Ja kuhu sa siis peidad? Peidata siis enda nii öelda pimedamasse tubadesse, et mitte mingil juhul välja ei tule, sest et noh, seal on krõpedad sõnad ja võibolla seal on isegi sellist ropendusi ja seda teist või kolmandat. Ja kuna sa ei tohi öelda noh, koledaid asju, vaid sa pead olema justkui enda viis ilus inimene ja ilus inimene nagu niimoodi ei räägi, siis alla surutud mõtted ja emotsioonid muutuvad passiiv-agressiivsuse vaikivaks vormiks. Ja nad elavad sinu peas justkui oma enese elu edasi. Su peas toimub see dialoog ja siis ta ütleb seda ja siis ütleb mina seda ja siis tema seda ja siis ma seda ja oi, kuidas ma siis ütlen, kui ma jälle teda näen ja kui sa jälle teda näed, siis sa jälle teed selle ilusa näokese. Nagu mitte midagi poleks juhtunudki, aga enda sees käivad sellised sisemised protsessid. Oho, temperatuur läheb 99 peale, peas et keegi teada ei saaks. Ja niimoodi suruvad inimesed oma nii öelda elust osa võtmise väljundit suruvad pidevalt alla. Mis siis juhtub? Juhtub see, et teine osapool ei saa kunagi teada, mida sina mõtled, tunned ja teisel osapoolel on väga, väga tegelikult vajalik sinu informatsiooni olemasolu. Sa kukud sellel momendil läbi sellisest elupõlisest eksamist, milleks on siis avatus. Selleks, et avatus
avatuse eksamist läbi minna, siis on üks pool avatud ja teine pool avatud. Ja ka kõige madala sageduslikumates sõnade ja emotsioonidega ollakse vähemalt ausad enda suhtes. Ehk siis aususe ja avatuse eksam käib tihti käsi käes. Sa ausalt väljendad oma mõtteid, oma tundeid, oma... ja sa lubad seda ka teisele poolele. Ja sa ei lähe sellega samastumisse. Kui teine ütles niimoodi, ja sa lähed samastumisse, siis põhimõtteliselt sa pead tema versiooni loost ainu looks, ainu õiguseks, aga samas sa ei esita enda versiooni enda poole loost üldse. Ja sa surud selle alla. Alla surutud maailmad, alla surutud energiad. Vahet ei ole, kas nad on rõõmsad või positiivsed. Sest mõned inimesed suruvad ka ju rõõmsaid. Ma olen sinu pärast nii rõõmus, mul on nii hea meel, et sul hästi läheb. Nad jätavad selle väljendamata, siis et no, tore siis ju. Ja siis nad jätavad väljendamata ka selle, et neil on millegi üle, ei meeldi, ei sobi, neil on paha meel, aga teine ei saagi teada, et ei meeldinudki, et ei sobi. Ja teine järeldab, et kui ta ei väljendanud, siis järelikult kõik sobib, meeldib ja see on, me järgmine tegevuskäik on siis selline, on ju. Nii, aga mis juhtub, kui aastaid, kuude kaupa, aastate viisi käib sul peasse traali-vaali seal sisedialoogid nende alla surutud mõtete ja emotsioonidega. Pihta saab sinu kõrisõlm ja häälepaelad ja hingamisteede haigused, kõik see. See pinge jääb sulle kõrisõlme kinni. Ja sellest annabki teada see hammaste pidev kokkusurumine, see suu hoiaks selline. Ehk siis ma ei tohi väljendada, see pinge lõua luus, see on sulle näost näha, see on sulle näku kirjutatud, kui palju sõnu sa oled enda sisse nii öelda kinni surunud, hammaste taha surunud. Ja see, et sul lõua luu ei suudagi lõdvestuda, tähendab ka seda, et sa ei suuda ka õhtu rahulikult magama jääda, sest et lõual luul lõdvenedes, nagu väikesed lapsed, kellel ei ole lõual luu veel nii öelda seda pinget sinna tekinud, siis nemad käivad ringi niimoodi. Ja ila tilgub niimoodi. See tähendabki seda, et nad on üli lõdvestunud vormis. Inimene, kes jääb sügavalt magama, samamoodi suu vajub ju lahti, lõualuu laseb lahti ja ila hakkab tilkuma välja poole. See on küll üli lõdvestunud inimese tunnuseks ju. Aga inimene, kes surub mõtted, emotsioonid enda sisse kinni, siis lõualuu läheb kinni. Lõdvestumist ei toimu. Sisedialoog, sisekisa. Sisemine karjumine, sisemine ropendamine, sisemine, see ongi passiiv-agressiivsuse vaikiv vorm, et väljapoole just kui ei toimu midagi, aga seespool on kodusõda ja aastaid ja väga laastav kodusõda siis. Hääletoon muutub, hääletoon läheb hästi kõrgeks, et kui sa isegi midagi väljendad, siis sul on üli kõrge häälega teed seda. Ei ole madalat rahuliku selliseid. Hääle, nõrgaks läinud häälepaelad muidugi hakkavad juba ka kähisema, et tuleb seda kähisevad häält siis niimoodi natukene. Ja... Põhimõtteliselt sümptomid ilmnevad üsna pea, angiinid, kõik kurguhaigused,
neelamisteede limaskesta haigused on seotud alla surutud mõtete, emotsioonide ja rääkimata sõnade, ütlemata lausete, väljendamata sinuga. Sina vajad sinu enda väljendusi, sest et läbi sinu enda väljenduse saab teine pool sinust osa. Kui sa ennast ei väljenda, siis sa peagi ei võtagi oma enese elust osa. Ja sa võtad ainult oma sisemisest kodusõjast osa. Kuid see sisemine kodusõda ei ole seotud enam inimeseks olemise elukogemuse realiseerimisega. Sisemine kodusõjal ei ole kaotajaid ega võitjaid, seal on lihtsalt alaline energia kaos. Ainult enese välja poole avaldiseks elamine annab sulle elust osavõtmise kogemuse, mil sa saad koguda edasi elu kogemust. Põhimõtteliselt võib ka nii öelda, et inimesed, kes jätavad oma mõtted emotsioonid väljendamata, siis nendel on ka tunduvalt väiksem elukogemuse nii öelda see pagas on tunduvalt väiksem ja sisemaailm on justkui nagu tunduvalt suurem, aga sisemaailm ei laiene, ta jääbki sellesse sõjaolukorda, pidevalt on lihtsalt sõda. Pidevalt sõda nõuab tohutult palju energiaressursse, et seda sõda enda sees üleval hoida ja ära toita. Ja selle sise sõja taha lõpuks haagib palju sellest vägagi huvitatud egregore, kes on väga huvitatud, et sinu sise sõda iga päev toimiks ja seal oleks siis energiat, mida tarbida. Aga see energia, mis sinna sisse poole selle sise sõja jaoks ära kaotatakse, ei lähe ju üldse sinu elu loo kulgemise realisatsiooni, ei jõua üldse kohale. Seega üleskutse teile kõikidele kaunitele tegelastele, et palun hakake julgelt väljendama oma mõtteid ja ärge hakake neid arvustama ka hindama, vaid lubage ka alguses eksida oma mõtetega ja ka imelikud mõtted on küsivad väljundit. Et imelikude mõtete pead päris kobedate mõtete peale jõuda, päris kobedatelt mõtetelt jõuda juba selline särtsakamate ideede peale, särtsakamate ideede pealt jõuda juba selline kuule selline kohe niimoodi tarkuse teradeni välja. Aga selle jaoks tuleb hakata üldse oma mõtteid ja emotsioone väljendama. Ja kas või tite kingades saadik harjutada enda sees, nagu väike laps, kes õpib alles rääkima ja ennast väljendama. Seal ei ole vahet, kui vana sa oled. Kas sa oled 1-aastane või sa oled 55-aastane. See kõik on võimalik selles samas elus, nüüd, praegu ja kohe realisatsiooni oma enese elupotentsiaalis ära aktiveerida mõtete ja emotsioonide tegevuste avaldise väljundid. Kui sa kardad ennast väljendada, sul on mingid hinnangud juba sellele, et ma ei ole mingi super mõtleja ja ma ei ole mingid ideid ja emotsioone, mul on ainult 3 emotsiooni ja üks on, ma olen kõik aeg ärevil, teine ma olen kõik aeg pahane ja kõik ülejäänud kolmas on, ma olen kogu aeg solvunud. Ja nii mu päevad mööda lähevad. Aga tead, kui sa selle ärevusele tere ütled ja küsid, et kes sa oled, kus sa oled, mis su sõnum on ja kas sa tuled minuga edasi järgmisesse päeva,
siis põhimõtteliselt saad endaga tuttavamaks ja tuttavamaks ja ühel päeval sa hakkad tõesti valima oma mõtteid, sa hakkad valima oma emotsioone, sellest omakorda sa hakkad valima juba tegevusi. Sest et emotsioon lükkab sind tegevusse, tegevusesse saad tulemuse ja tulemusesse saad hakata nüüd hakata vastutust võtma. Senikaua, kui sa ei tee avaldisi oma mõtetele, emotsioonidele ja tegevusele, siis sa ei suuda ka tulemusele vastutust võtta või tihti on tema on süüdi ja tema on süüdi ja tema on süüdi ja tema on süüdi. Ja mina olin puu otsas siis, kui pauk käis. Vaat selline lahe saade siis rääkimisest. Nüüd sai see rääkimise koht nüüd ära räägitud, kui tähtis on ikka rääkida. Kas või tund aega päevas ennast avaldiseks teha. Sa saad seda saadet kommenteerida, sa saad seda saadet jagada ka kõikidele nendele, kes ei räägi ja kes ei avalda oma mõtteid ja emotsioone. Ja sa saad ka Mailise saateid toetada, et Mailis tuleks ka edaspidi ja nii mõndagi huvitavad siia saatesse üles räägiks. Ja ma tänan kõiki teid ilusa sooja südamega inimesi, kes taaskord Mailise saadet juba vahepeal toetanud on. Ma tänan. Kõike kaunistele sinna, kus iganes teie pisikesed varbakesed kõnnivad.